Tawm los pem hello na. Tawm los hello koj nyem lub kiag lub no yog version ปัจจุบัน na. Lub dab los? Kuv twb nyem lawm koj ntsia na. Koj thaij kom tau kuv xwb na. Koj txhob nug kuv lawm. Tas no ces koj los nyem qhov ภาษาอังกฤษ saum no. Ces koj los nyem ภาษาลาว qhov no, ประเทศลาว qhov no. Ces yog nws kom เชื่อม Wi-Fi koj เชื่อม Wi-Fi, yog nws tsis เชื่อม nws muab kab next saum no ces koj nyem next pais xwb na. Vim tias koj qhov twb muaj internet lawm. Yog tias tsis tiv ID lauj no ces, los yog tsis yog cov los tim ub los pawj siv tshiab tshiab no ces nws yuav tawm los mus li no xwb. Tawm no ces koj nyem qhov kab dab enable no xwb. Tag ces yog tias koj tsis siv uas ลายนิ้วมือ na yom, เพื่อ uas ตั้งรหัสลายนิ้วมือ ces koj mus qhov set up Touch ID later qhov no, ces nyem continue no. Ces tam sim no ces yog koj tsis siv รหัสหน้าจอ lauj, tsis tau siv lauj na, koj nyem qhov pass no, ces nyem kab don't passcode no, nyem continue qhov no. Ces los mus nyem don't have an Apple, nyem kab dab dab qhov no, don't use qhov no. Tos ib pliag, nyem qhov agree qhov no, nyem qhov send, nyem kab no, get started qhov no, เรียบร้อย no xwb tiag.